Дагестанерчу гӀелонах бевдда зударий дӀалечкъийначу бакъоларъяран кхойн хӀусамера лачкъийна йина Тарамова ша сецочу полицин белхахошна дуьхьал тийсаелла. Шелтеран координаторо шен аккаунтехь Ӏораяьккхинчу ницкъахоша тӀелатар деш дӀаяьзйинчу видео тӀехь гуш ду и сурт. НеӀарел арахьа болчаьрца шайна бевзачу нахаца санна къамелаш деш, петар чохь болчу зударша неӀ схьайоьллуш гуш ду видео тӀехь. Масех секунд яьлча оцу наха цхьаъ йолчу йоӀах катуху. Тийсало уьш вовшех, видео тӀехь хезаш ду хьоькхамаьхьрий. Зударий боцурш а кхо стаг гучуволу цу тӀехь, царех цхьаъ полисхо ву, шолгӀаниг Тарамован да. Видеон чаккхенехь камера дӀайой цо. Хаамийн гӀирсашкахь яздарехь, ХӀинжа-ГӀалахь карарчу беттан 10-чохь тӀелатар дина шелтер. Дуьйцура оцу тӀелатарехь нохчийн, дагестанхойн ницкъахой хилла бохуш. Чохь хилла бакъоларъярхой зударий бертаза дӀабигнера полицин декъе. Дагестанерчу кризис-центрехь карийна Нохчийчу дӀайигинчу Тарамова Хьалимата пачхьалкхан Грозный телехьожийлан еллачу интервьюхь бакъ ца дира, ша ЛГБТ-ца йоьзна ю бохург. Иштта цо дӀахьедира, доьзалехь шен бакъонаш хьоьжуш яц аьлла. ХӀинжа-ГӀаларчу шелтерехь динчу тӀелатаран хьокъехь талламан комитете арз дина бакъоларъярхоша.